Strike, kawan. Wow. Dia masuk ke dalam nih. Lebih siapa? Strike lagi, kawan. Ah, kayaknya lepas ini. Eh, ada, ada, ada. Strike, strike. Hah? Silakan sini. Ukuran-ukuran bagini sudah nih, kan? Jadi nih. Jadi tuh. Jadi tuh. Itu mo lari ka sana, ih, daripada beta akang beta tari. Jadi beta mo silap saja di sini supaya lebih enak, to. Lagian beta ada bawa umpan. Tapi bukan beta tari, kecuali kalo beta seng bawa umpan pun. Beta kalo turun beta bawa manara paling banya. Kadang-kadang beta bawa deng sontong satu kali, umpan sontong satu kali lah. Udang-udang ini ka, rapa, apa, lambaya. Barang kadang-kadang beta dapa silapa pi, pas beta tarik sontong loko akang. Lai beta lapas, apa, lambayang par akang, akang loko lambayang itu. Ini kan belum naik tuh, ini kan belum siap di sini. Dapa maki tadi banya lai. Ada. Seng pangalaman, tapi beta rangke maki itu mo. Barang beta tau turi ini kan akang dia lombo to. Tapi ini beta barapa kali beta kas turun, beta tarek masih ada umpan, berarti bisa. Bisa. Ada itu. Nah, ini turi masih tajam. Akang campur yang kacil-kacil bagini. Ini jadi jua. Oh, ini lumayan ini. Ya, ini size lumayan, jang sampe pogo-pogo ka apa ini. Biasa pogo-pogo daging lai. Yang malawang ini biasa pogo-pogo daging, kalo silapa ni size lumayan ni. Ini basar ini. Wih, lumayan. Hah? Kalapas sih. Baika sudah. Iya, lagi enak baru beta su telpon ni. Oh, nanti telpon, oh. Tapi antua datang manggal tarus itu tiap malam. Tiap malam ada antua di landi. Ih, kaka, di sini lumayan nih, ukuran lumayan-lumayan nih. Beta punya jua biasa saja. Oh, iya. Seng, kalo kas pinda akang seng pake wifi ya. Akang memang koneksinya lewat wifi, tapi akang seng makang ini. ikang ini to kan dia rombongan tapi. Mata bulan ni. Kalo dia di sini berarti dia tamang-tamang di bawa lai itu kan. Oh, kalo